A hontali chana hwnwi bophorok thek baikha tei helep baikha, kaham khe sui nakha tei haching tokkha, moso kwthang rakha tei piyaj bo rakha. Haching, moso kwthang, piyaj no oro rwbaikha tei som 2 chamuch rwkha, swtwi 1 chamuch rwkha tei jira 1 chamuch rwkha, thok kisa rwui kaham khe bulnai. Kaham khe mix khainai obono, kaham khe mix khaibaimani yagulo tabuk kholobwi bono songchinai. 15 minute ni yagulo nahadi, a bwtwi rok nongkhor baikha, bwtwi obono kolo kholobo, kolo kholobo khe bini bwtwi phwrannai, bwsakni bwtwi phwrannai. Nahadi bwtwi rankha, swrapkha, tak twi ri risinai. Mui bwtwi a kobol dorop khaino rwi rwkha, obono tak kaham khe kutuk rwnai. Kasing mosola bwlai rwnani hwnwi kholka, tabuk kasing mosola bwlai rwi risinai. O kasing mosola bwlai rwui swrapsa kutuk rwnai. Munkha, chanani bagwi a ready.